والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ إن الحمد لله، certainement tout éloge pour Allah, نحمده ونستعينه ونستغفره، nou fer so eloz, nou sers ed avek li e nou demann li pardon. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Nou sers proteksion avek Allah kont lemal ki nou finn fer e kont nou bann move pratik. من يهده الله فلا مضل له, selwi ki Allah Taala finn gid li, pena personn ki pou kapav egar li. ومن يضلل فلا هادي له, selwi ki Allah Taala finn les li egare, pena personn ki pou kapav gid li. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Mo temwagne ki pena okenn vre Bondie exsepte Allah, li inik, pena okenn asosie avek li. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah Taala so serviter e li so mesaze. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah Taala anvway benediksion lor li, lor so fami e lor so bann konpagnon. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, sertennman parol ki pli vre se le liv d'Allah, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Pli zoli fason de viv, se viv dan fason ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn viv. وشر الأمور محدثاتها, pratik ki pa bon, se linovasion. وكل محدثة بدعة, linovasion se bid'a. وكل بدعة ضلالة, bid'a se legarman. وكل ضلالة في النار, legarman li amenn ver dife lanfer. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Chers frères et sœurs, plis ki enn mwa, nou bann frer, nou bann ser dan Lapalestinn pe soufer, pe sibir, domine tou kalite soufrans atros, tou kalite kiksoz ki ou pa'nn mazine, tou kalite kiksoz ki ou pa finn panse, bannla pe pas ladan. Nou, alhamdulillah, nou ankor an sekirite. Kot ou pase, ou pou tann tou orater, ou pou tann tou jouma, ou pou tann tou kozri, pe koz lor mem zafer. Alor, si ou'nn vinn la azordi pou panse ki mo'nn vinn la, mo pou ekout enn zafer ki pou amiz mo zorey, me I really don't care, parski enn koze ki nou bizin koze e mo pou koz li, ou bizin tann li, mem si ou pa anvi tann li. Parski li pa posib ki bel bel slogan mo mete, bel bel lekritir mo mete, إنما المؤمنون إخوة. Bann moumin se bann frer. Selman li pa avans twa nanye. To pa resanti nanye kan to bann frer, to bann ser pe soufer dan Lapalestinn. Ki kalite frer to ete? Eski moumin la dan ayat la, se zis dimoun dan to lakaz? Eski moumin la dan ayat la, se zis dimoun dan to lekol? Eski moumin la dan ayat la, se zis dimoun dan to travay? Oubien zis bann mousalli ki frekant to masjid? Iman, se enn kiksoz ki fer tou bann dimoun ki ena li vinn frer, ki li swa dan Moris, ki li swa dan lot bout lemond, to frer, to enn sel ummat. Kouma sa pa tous twa, sa pa avans twa nanye? Kan to get sa bann reportaz la, bliye bann fos ki deroule, boukou bann fos, bann news angle la, boukou fabrike ki ladan, boukou pe kasiet linformasion. Me dan bann sours reel kan ou gagn li, ou disan bwi, ou lekor tranble, ou leker fer mal, ou lizie koule. Dan sa kat la, nanye pa'nn ariv twa ziska zordi. Ki kalite moumin to ete? Ki kalite iman to ena? Ki kalite frer to ete? To'nn bliye ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "إن هذه أمتكم أمة واحدة." Sa ummat la, se enn sel ummat sa. Enn sel din to pe swiv, enn sel profet to pe swiv, enn sel millat to pe swiv. To ankor insousian, to ankor indiferan, to ankor pa pe resanti nanye seki bann la pe traverse. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم." Lexanp de enn moumin dan lamour ki zot ena enn a lot, pitie ki zot ena enn a lot, e konpasion ki zot ena enn a lot. Kan to kontan, mo kontan, kan to sagrin, mo sagrin. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe donn twa sa lexanp la. Kouma li ete? مثل الجسد, li kouma enn sel lekor. Enn sel lekor. Profet la pa ti enn dokter nanye li, me selman kan Allah anvi fer li koze, li koze. إذا اشتكى منه عضو, kan enn parmi sa manm lekor la pe soufer, enn parmi sa manm lekor la pe fer mal, pe gagn douler, تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. To lekor an antie pou soufer, swa par pa gagn somey, swa par lafiev. Met twa dan senn la, met twa dan sa fim la enn kout la, esey konpran sa lexanp la. Taler to desann leskalie, to tap to pous lipie avek sa miray la. Lexanp sa, pa taler al tap li la. Tap to pous lipie ek sa miray la. Disan kaye inn fer. Rant lakaz, zet met li omilie, dir mo garson, pil lor la enn kou. Twa ou fer li, ki fer? To pou gagn douler. Enn manm to lekor la, enn manm to lekor. Aswar, sa pa kapav les twa dormi tou la. Porte to pa pou gagne pou dormi la. Oubien, si inn ariv pli grav, li'nn koumans infekte, to pou koumans gagn lafiev. Sa bann dimoun dan Palestinn la, sa bann frer, sa bann ser ki laba la, ek nou, nou koumadir enn sel lekor, bann frer ek bann ser. Nou koumadir enn sel lekor, bann la pe soufer, to pa gagn nanye twa? To pa soufer nanye twa? To pa resanti nanye twa? Ki kalite moumin to kapav ete? To pena zanfan, to pena papa, to pena frer, ser, dada, dadi. To'nn deza mazine si arive to kit dounia, to ale, to zanfan ki pou traverse? Laba komie yatim pe gagne. Zanfan la pe asize la kot so lakaz inn kraze, so papa, so mama anba lakaz la inn fini ale. Ki sa zanfan la pou traverse la li? To pena enn tigit dan leker, enn tigit nanye to pa resanti la? Sa tous ou, kan ou trouv enn zanfan pe dir, mo ti kontan mo enn dokter, ki pou fer pou tret mo bann fami, selman mo ena zis 10 an. Pa avans twa nanye. Bliye pa avans twa, eski to okouran mem ki pe deroule laba? Antan enn mousalman, antan enn selwi ki ena iman? Kan to trouv sa papa la pe pran so enn zanfan par isi, enn zanfan par isi, ladan ena finn fini kit dounia, pe pran li, pe ale, pe sarye. To pa enn papa twa, to pa enn mama twa, to pa resanti sa douler la? To ti pou kapav tini sa la twa? Bann la pe tini. Bann la pe tini. Mazine ki kouraz Allah pe met dan zot leker. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إن المؤمن للمؤمن كالبنيان." Enn moumin, enn selwi ki inn dir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sa dan so leker. Pou enn lot moumin, li kouma enn batiman. E bann mason, explik inpe zot frer ki vedir enn batiman, enn miray. يشد بعضه بعضا. Sakenn ranforsi enn a lot. Ou'nn gete kan ou mont blok, ou mont miray, ou'nn gete kouma ou met sa bann blok la, kifer ou pa met li enn, enn koumsa, ou zwenn tou ansam. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn montre sa avek so ledwa. Wa shabbaka bi asabi'ihi, li finn fer laksion pou montre kouma enn mu'min li atase avek enn lot mu'min. E to pa resanti nanye? Sa pa avans twa nanye? Tou resaman, mo trouv enn post. Pa kas to latet avek bannla, bannla bann jannati sa. Deziem fraz la korek, premie fraz la pa dakor avek twa. Deziem fraz la korek, bannla bann jannati, bann shahid, alhamdulillah. Me premie la pa kas to latet. Me ki kalite frer to ete? Ki kalite mu'min to ete? Leprofet dir twa, to parey kouma enn lekor. To lame pe fer mal, to dir, "Les li fer mal, mo latet ki bizin travay." Oh non, la to pou al fer gete kifer li pe fer mal. Me to enn lekor twa, bannla pe soufer, to bizin soufer ansam. Pa dir bliye bannla. Kifer mo bizin pran sa bout la la, pou fer konpran ki mem mo dan Moris, mem bannla laba, nou enn sel. Nou enn sel. Parski kan mo pou koze aster la, mo pa pou dir bann frer, bann ser dan Lapalestin. Mo pou dir nou, parski nou enn sel. Ki nou kapav fer antan ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou nou bann frer, nou bann ser, pou nou ummat fer viktwar, pou ed Allah desann? Dwa? Samem tou? Zis dwa? Dwa se enn parmi bann kiksoz ki ou kapav fer. Pa pe dir ou pa fer dwa. Ad-dua silahul mu'min. Dwa se lepe enn mu'min. Li koupe transe avek sa kouma li anvi. Kan nanye pa koumans fer sans devan twa, kone dwa la pou fer sans li. Akoz samem laplipar masjid pe fer qunut nazila, kifer se enn dwa pou bann frer, pou bann ser dan Lapalestin, pou sov zot e osi pou fini bann ki pe fer dominer. Dwa, se enn zarm ki to ena antan enn mu'min. Me samem tou? Samem tou? Ena ankor kiksoz, bann frer ek bann ser. Lerla nou pou al konpran kifer ziska zordi Allah Taala so ed pankor desann, kifer ziska zordi pankor fer viktwar, sa Islam la, sa ummat la pankor fer viktwar, parski ena enn bann mani'. Kone ki vedir enn mani'? Ena enn bann kiksoz ki pe anpes viktwar la desann. Ena enn bann kiksoz ki pe anpes led Allah desann. E nou form parti ladan. Nou pou bizin koriz li. Premie, se to lobeisans anver Allah. To lobeisans anver Allah. Mizir to lobeisans. Mizir to dezobeisans. Gete lekel ki pez pli lour. Si to dezobeisans pe pez pli lour, nou pa dir si, dezobeisans la pez pli lour. Akoz sa ed Allah la pankor desann. Mazinn bien ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin." Allah dir, "Mo oblize, mo oblize donn viktwar bann mu'min." Me kifer ziska zordi pa pe gagn li? Abe kou pe rod dir nou pa mu'min la. Ou'nn bliye enn zafer, bann frer e bann ser. Ou'nn bliye enn zafer. Refer enn revizion, dan madrasa aprann sa. Al-imanu yazidu wa yanqus. Iman ki to ena dan to leker la, li monte e li desann. Iman ki to ena la, li monte e li desann. Yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Li monte avek lobeisans, li desann avek dezobeisans. Si to dezobeisans inn depase, to iman inn desann. Allah so promes pa manti, me selman to pa sa mu'min ki li pou bizin fer twa fer viktwar la. Revwar to lobeisans. Revwar to lobeisans. Allah subhanahu wa ta'ala fer kone dan Quran, "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Li finn gagn enn tas lor so leker. Li finn gagn bann tas lor zot leker pou bann aksion ki zot finn fer. Dezobeisans ki amenn sa tas lor to leker la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan hadith, li explik nou sa ayat la. Li fer nou kone kan enn serviter Allah, li fer enn pese, li gagn enn tas nwar lor so leker. Enn pese to fer, enn tas nwar paret lor to leker. Si to dimann pardon, Allah pardonn twa, tas la ale. Si to kontigne dan to dezobeisans, tas la ogmante, ogmante, ziska leker la vinn nwar. Ziska leker la vinn nwar. Imazine kan leker la vinn nwar, be iman la ki'nn arive? Iman la inn desann net. Atansion, li'nn perdi isi sa kou la. E kan iman la inn desann, to pa sa moumin pou ki Allah desann viktwar lor twa la. Ou pe trouv problem la kot pe vini la. Problem la pa pe vinn zis laba la, hein? Antan enn oummat, problem la, to osi to pe fer sa la. Lobeisans Allah finn fer Lislam monte touletan. Lobeisans Allah finn donn bann moumin viktwar. Dezobeisans Allah finn fer Lislam tonbe, finn fer Lislam perdi. Mo pa pe koz koumsa mem. Pran lexanp batay de Badr. Komie dimoun ti ena? Komie dimoun ti ena kote bann moumin? 315, avek so ixtilafat. 315. Selman bann la ti fer viktwar, wi, non? Ti fer viktwar. Kifer? Parski ti obeir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Get batay de Uhud. Mizilman finn perdi, finn gagne? Finn perdi. Pourtan, komie dimoun ti ena? Anviron 700 dimoun ti ena. Kifer finn perdi? Akoz enn bann ladan pa finn obeir lalwa, regleman ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mete. Wi, ena so hikma par deryer kifer zot finn perdi dan Uhud. Me selman get senn la devan ou. Kan ti ena lobeisans, Lislam inn gagne. Kouma ena dezobeisans, Lislam inn perdi. Kantite dimoun pa amenn okenn diferans ladan. 315 finn gagne, 700 finn perdi. Lobeisans Allah. Get to lobeisans. Tansion akoz twa, tansion akoz mwa, tansion akoz nou. Bann la pe pas dan sa bann soufrans la. Ziska zordi, ed la pankor desann. Deziem pwin. Deziem kiksoz ki nou bizin regle, ki nou bizin gete, se al-ikhlas, sinserite dan travay ki to pe fer. Sinserite dan ibadat ki to pe fer. Sinserite dan aksion ki to pe fer. Dan namaz ki to pe fer, si to pe fer. Dan sadaqa ki to pe fer. Dan tou bann aksion ki to pe pans pou fer pou Allah, li bizin sinserman zis pou Allah. Pa les shirk rant ladan. Pa les shirkul khafi rant ladan. Seki nou apel ar-riya, fer pou montre lizie dimoun. Pa les li rantre. Parski si li rantre, aksion la pa konte, e si aksion la pa konte, to rant dan premie kategori, to pe dezobeir Allah. Vey bien to sinserite anver Allah. Vey bien. Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Allah sifi pou nou e limem pou desid tou, limem pou organiz tou pou nou. Li dir sa parol la, qalaha Ibrahim alayhis salam. Sa parol la, Ibrahim alayhis salam ti dir, kan? Hina ulqiya fin nar. Kan bann la ti zet li dan dife. Kan bann la ti, pa ti met dan dife sa, hein? Ti zet dan dife sa. Kan bann la ti zet li dan dife. E nou deza konn listwar dife la, ki kalite dife ti ete. Pa ti enn ti dife lalanp lakaz ou alime ou kwi briani, non. Ou kone ki kalite dife li ti ete. Ziska ena bann savan dir ti ena bann madam ansint, ti pe sarye dibwa, ti pe vini zis pou alimant dife la. Ti ena madam malad, ti pe vini zis pou alimant dife la. Get ki kantite, grander dife ti mete zis pou fini Ibrahim alayhis salam. Enn soulazman vini. Enn soulazman vini. Jibril alayhis salam paret. Kone kalite soulazman, ha? Afdalul malaika, meyer anz paret. So lezel mem li ouver, li kouver sa lesel la net. Li dir, "Ibrahim, to bizin kit ed." Get sa parol la, get sinserite anver Allah, get sa parol li servi la, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Li pe rant dan dife. Li dir, "Allah sifi pou mwa, limem pou desid tou la." Sa mem parol, Ibn Abbas radiyallahu anhu li dir, sa mem parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn servi kan bann dimoun finn vinn ver li avek so bann sahaba e finn dir, "Inna an-nasa qad jama'u lakum." Sertennman, bann dimoun finn zwenn pou vinn fini zot, setadir pou vinn fini bann moumin. "Fakhshawhum", per zot. Li vinn avek Leprofet, avek so bann sahaba, e pou dir zot per sa bann dimoun la. "Fazadahum imana." Sa finn ogmant zot iman dan zot leker. Dan plas per, sa finn ogmant iman la dan leker. "Wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil." E zot finn dir mem parol ki Ibrahim alayhi salam finn servi. Allah sifi pou nou, limem pou desid tou. De profet parmi bann ulul azmi minar rusul finn servi sa parol la. Get sinserite anver Allah. E toulede Allah finn donn zot viktwar. Toulede Allah finn sov zot. Isi azordi, ou gagn bann pou dir ou, tank ou dir ya intel, ya intel, ou flote, kouma dir ya Allah, ou koule. La hawla wa la quwwata illa billah. Kot to sinserite anver Allah? Ena dir ou pran poul la, pran so lezo, so lapo, met la, kounn, li revinn poul. Be sa tou poultri pou ferme. Sa kalite la, la, nou pe atann led Allah desann koumsa la, nou pe atann Lislam fer viktwar ek sa bann kalite panse la. E ki sagrinan, ki drol ladan? Dimoun dan 2023, ankor pe dir, wa, wa, kan pe tann sa bann zistwar la. E ou la, latet la pa travay? Enn lot fason ankor, enn lot manier ki pe anpes led Allah desann, ki pe anpes viktwar desann. Nou fatige koze, nou pou rekoze. E mo sir li pa pou rant dan latet la mem ankor. Se to namaz ki to fer. Se to namaz, iqamus salah. Fer namaz, ki fer, sa pou amenn led Allah. Wasta'inu bis sabri was salah. Sers ed Allah atraver pasians avek namaz. Pasians la, zot tou pe pran. Bann la pe pran laba. Nou isi, nou pe pran isi. Me namaz la ki arive? To pa ti konn ayat la net, deziem bout la to pa'nn konpran. Kan pou koumans fer? Kan pou regilie ladan? Seytan mem trwa kout to met Baqara dan lakaz la, li aret vini. Li dir, kouma li rantre, li pou met Baqara. 100 kout koz ar twa, to pa konpran twa? Kalite dimoun to ete? Kan to pou koumans fer to bann namaz, kan to pou koumans regilie dan to namaz, se sa ki pou amenn viktwar, se sa ki pou fer bann moumin gagne, se sa ki pou fer Lislam monte. Imazinn bien, Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Muhammad, dernie ayat, toultan nou dir, get bote ki ena dan Koran, bann frer ek bann ser. Dan soura Muhammad, dernie ayat. Sa profet la, pou kisannla ti ete sa? Pou nou. Pou nou. Pou so oumat. Dernie ayat, lafin net, a dir alafin oumat la la. Pran ayat la, pe aplik lor tomem la, parski tomem parmi bann dernie la. Pe al fini la. Tomem parmi bann dernie la. Si to vir ledo, wa in tawallaw yastabdil qawman ghayrakum. Allah fer twa kone, si to tourn ledo avek so lobeisans, to tourn ledo avek so bann lalwa ki li'nn mete, to tourn ledo avek so namaz, to tourn ledo avek so profet, to tourn ledo avek so din, li ranplas twa. Revwar sa bann kiksoz la, bann frer ek bann ser. Revwar sa bann kiksoz la. Pa zis asize, fer zis dwa, non. Apre, kouma mo fini fer dwa, kouma kounout fini, la mo sot deor, mo replonz dan mo lamer pese ankor. Mo replonz dan dezobeisans la ankor. Mo rekoumans dezobeir Allah ankor. Mo rekoumans bliye namaz la ankor. Mo rekoumans fer shirk ankor, dan tou zot form. E kouma to le ed la desann? Kouma to le viktwar? Kouma to le sa oummat la monte? kouma to le sa Islam la monte? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، اتقوا الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.